Dünyanın uzak köşelerinden geldiler. Avrupa, Avustralya, Amerika. Hepsi de altının cazibesine kapılmıştı. Güney Afrika dağlarında keşfedilen altının. Binlerce yabani hayvanın gezdiği ve en vahşi efsanelerin gerçek olduğu yerde. This is a country of an infinite dimension. Its ancient panorama, awe-inspiring to behold. Elephant and wagon train can't scratch the surface tension. A country of temptations, and one of these is gold. This is a country for magnificent obsessions, but most are not magnificent if the truth were told. When the word is out about a sacred land's possessions, even Eden trembles if one of these is gold. Hadi şampiyon, hadi başaracaksın. Hadi, yapabilirsin. Hadi, bunu başarabilirsin. Hadi. O dünyada köpek yavruları doğmuştu. Kazanacağını Ve sanmıyorum. o yavrulardan biri diğerlerinden farklıydı. Boyundan değil, çünkü en küçük oydu. Güzelliğinden de değil, çünkü tuhaf bir görüntüsü vardı. Hey, hadi şampiyon. Farklı olan kalbiydi. Ay. Afrika'nın en büyük ve en cesur yüreğine sahipti. Çok küçüksün. Ve her şeyi bildiğini sanıyorsun. Keşke hayat o kadar basit olsa. Eski çağlarda insanlar köpeklerle uyum içinde yaşardı. Birbirleriyle iletişim kurup anlaşabiliyorlardı. Ama insanoğlu bununla yetinmedi. Kontrol etmek istedi. Bedelini siz hayvanlar ödeyeceksiniz. İlk defa kendi başıma kalmıştım. Ve böyle bir maceraya hiç hazır değildim. Ama şanslıydım. Şoförüm ve rehberim Jim Makokel yanındaydı. Jim gururlu bir Zulu savaşçısıydı. Hadi, koşun hadi. İşte bu. Nasıl yani? Yücenin teki bu. Bize bir şampiyon lazım. Boyuna bakma sen. Önemli olan burada ve burada ne olduğudur. Gittikçe daha cesur ve atılgan oluyordu. Jim'in köpeğe düşkünlüğü beni şaşırtmıştı. Nedenini anlayamıyordum çünkü o yavruların en küçüğüydü. Yavrunun annesi de ufaklığa karşı özel bir sevgi besliyordu. Cüce ne demek anne? Bunu nereden duydun? Benim hakkımda konuşuyorlar. Sadece küçüksün demek. Bedeninin büyüklüğü değil tatlım. Yüreğinin boyu önemlidir.
Baban en küçükleriydi. Diğerleri onunla alay edip cüce derlerdi. Ama en cesur ve en iyileri o oldu. Kendine güvenirsen hiç kimse küçük hissetmene yol açamaz tatlım. Denerim anne. İşte benim büyük cesur oğlum. Aa, Ne oldu? Fitz ve Jim'le gidiyorsun. Nasıl yani? Bunu konuşmuştuk. Sabah gidiyorlar. Ama ben gitmiyorum. Ben de gitmeni istemiyorum ama bunu hepimiz yapmalıyız hayatım. Ben de annemi bırakıp babayla gitmiştim. Senin de Fitz'le gitme vaktin geldi. Hayatın bir parçası bu. Küçüğüm diye beni başından atmak istiyorsun. Hayır. Baba bütün kardeşlerin içinden ilk seni seçti tatlım. Bu bir şereftir. Pezula da gidiyor. O sana göz kulak olur. Evet, ben seninle ilgilenirim. Eğlenceli olacak. Dünyayı dolaşırız. Maceralar yaşayıp dövme yaptırırız. Pezulu. Dövme yaptırmak istemiyorum. Emin ellerdesin ufaklık. Daha doğrusu kanatlarda. Daha çok pençeye benziyorlar ama merak etme. Canın yanmaz. Bunlar sadece tüy. Onlarla bir şey tutamıyorum bile. Genelde ayaklarımı kullanmam gerek ve neden bahsediyorduk? Ona göz kulak ol Pezulu. Henüz insanları anlayamıyor. Sen hiç merak etme. Ona bir şey olmaz. Fethi iyi bir adam. Yolunu bulmaya çalışıyor. Aa, olamaz. Oo. 3 ayaklı domuz kadar sakar ama iyi niyetli. Sana ihtiyacı olacak. Hadi gel sizi tanıştırayım. Sana bayılacak. Ben seninle kalmak istiyorum. Seni hep seveceğim hayatım. Ama artık kendi hayatını yaşama vakti. Zaten birkaç ay sonra babanın dağ köyünde görüşeceğiz. Hadi. Hiç endişelenme. Yepyeni şeyler göreceksin. Çok eğlenceli olacak. Hey, tavukları sever misin? Ben o bayılırım. küçük Onlar yavrunun da neler beni sever. hissettiğini hayal etmek zor. Yok, Sevdiği her şeyi hiç bayılacak. bilmediği bir şey için bırakmaya zorlanıyordu. Engabe uyawuthanda umhlwane Evet baba. ukhetheka Oh. Baba sana şampiyonu verdi. Teşekkür ederim. Nerede peki? Bu şampiyon değil. Bu cüce. Baba gördü. Ben de gördüm. Sen de göreceksin. Aa. Ha? Oh. Vay canına. Woohoo! Hey Pezulu. Bana bak. Hey! Yavruyu aldı. Yavruyu aldı. Yavru! Oh. Hey. Hey. Bırak beni. Yavruyu aldı. Peşinden koşmanın ne anlamı vardı ki? Nasıl kurtulacaktı? İndir beni. Bir hayvan büyük bir yırtıcının pençelerine düştüğünde pes edip teslim olur derler. Senden korkmuyorum. Zorba. Ha. Bu küçük yavru farklıydı. Teslim olmanın anlamını bilmiyordu ve pes etmeyecekti. Her. Anne. Anne. Anne.
Ağzındaki o şey ne? Pis leş kargası. Bu da ne böyle? Sen nereden çıktın bakalım? Peki bunu ne yapacağız Snarly? Burada yaşayamaz böyle. Acısına hemen şimdi son verebiliriz. Bırak beni. Defol git. Şimdi ne yapacaksın? Vahşi köpek. Aman tanrım, nereden geldi bu? Bu inanılmaz. Her yerde onu arıyorduk. O kartaldan nasıl kurtuldun? Her yerde bunu mu arıyordunuz? Evet. Ben Fitz. Memnun oldum Fitz. Biraz ister misin? Aklını başından alır. Hayır, teşekkür ederim. Sen avcı mısın? Bu küçük köpek neden bu kadar önemli ki? Bu ufaklık az önce vahşi bir kartalın elinden kaçtı. Öyle mi? Senin köpeğin mi? Jim haklıydı. Bu küçük köpekte özel olan bir şey vardı. Ve benimle olması gerektiğini anlamıştım. Evet. Benim köpeğim. Adı ne? Jock. Küçük Jock. Hoşuma gitti. I need a little air. I need a little space. Wanna follow my heart to a whole new place. There's a world that's waiting and a destiny. Gotta get out and grab it. Won't you come with me? I'm on my way, oh, way, oh. I'm on my way wherever dreams are meant to go. I'm gonna live my life and let the feeling flow. I'm on my way, gonna take my chance. Gonna make my play. Gonna need a little luck and make a few mistakes. Every journey starts with a single step. Yeah, I think we're ready. Everything is set. I'm on my way. Çabuk! Koş! Hadi! Bu tarafa! Git buradan! Hadi! Git! Hey! Öleli 3 günü geçmiş bir şeyi sakın yeme. Ağaçlara yakın değilsen bir gergedandan bahsetme bile. Kötü şans getirir. Dinliyor musun sen beni? Hadi Jock, gidelim. Jock'un medeniyetle ilk tanışmasının haydut diyarına denk gelmesi kötü olmuştu.
Kanun kaçaklarının sığındığı yabani bir yerdi. Ama Jock için yeni ve heyecan vericiydi. Buraya haydut diyarı denmesinin bir sebebi var. Kötü insanlarla dolu. Annene söz verdim ufaklık. Şimdi sen de beladan uzak duracağına söz vermelisin. Söz mü? Söz mü? Haydut diyarı, timsah nehri, bu isimleri kötü olarak algılamalısın. Söz mü? Söz mü? Hadi. Bütün gün bekleyemem. Söz veriyorum. Beladan uzak duracağım. Gel oğlum, gel. Gel Joe. Çekil git buradan. Dikkatli ol. Dikkatli ol oğlum. Burada kal. İn aşağı pire torbası. Jock buraya gel. Haydut diyarındaki tek dükkan altın madeni yolu üzerindeydi. Seedling adında açgözlü ve zalim bir tüccar tarafından işletiliyordu. Tanrım. Bu da ne böyle? Tanrım. Bu seni hasta eder. Seni cüce. Hayatta kalacağını sanmıyordum. Yaşadığına pişman olabilirsin. Gel patronla tanış. George, Haydut diyarının meşhur dövüşçü babunu. George gençliğinde bir sirkle beraber dolaşmış ve bahis dövüşlerinde köpeklere karşı durmuş. Hiç dövüş kaybetmemiş. Daha iyi devam et. Bunca zamandır ancak birkaç deriyle işe yaramaz bir boynuz mu buldun? Ne yapacağız bunlarla? İhtiyacın olabilir diye düşünmüştüm. Fil dişine ihtiyacımız var. Ha tamam. Burası hayvan dükkanı değil. Ne oldu sana? Git buradan. Kasabaya yeni geldi George. Hey! Ne yapıyorsun onlarla? Seni ilgilendirmez cüce. Kendi boyuna göre birini seçsene sen. Dikkat et Jock. Merhaba, adım Fitzpatrick. Bay Seeding'le ilk karşılaşmam hiç sıcak ve dostça değildi. Ben kıyıdan bu sandığı getirmiştim. Oh. Ay, Evet. Bunu bekliyordum. Bir tepsi ve kürek istiyorum lütfen. Bir pakette tuz. Onun altın bulma şansı daha yüksek. Altın bulacağız oğlum. Gel, nereye gidiyoruz bak. Ben böyle bir gemiyle buraya gelmiştim çok. Burası tanıştığımız yer. Haydut diyarı. Burası Jim'in köyü. Annen orada yaşıyor. Onu yakında göreceğiz. Burası da gideceğimiz yer. Pilgrim's Rest. Tonlarca altın var. İşte buradasın. Bu da ne? Jock, köpeğim. Gördüğün en zeki köpektir. Vay canına. Hala yaşıyor. Nasılsın Fitz? Biraz daha büyürse George, onunla biraz eğlenebilir. Misyoner misin? Hayır değilim. Altından bir servet yapacağım. Pilgrim's Rest. Altın bulmanın tek yolu dişimi çekmendir. Yanımda dur. Bayan Morris. Nasılsın canım? Buradan gerçekten iğreniyorum. Kitaplarımı almaya geldim. İşte buradalar. Anlayamadım. Yani sandığın içinde Kıyıdan onları... yeni geldiler. Bir sonraki teslimatta eline geçer. Merhaba, ben John. Bu ne cüret?
Sen kim olduğunu sanıyorsun? Küçük pislik. Hı? Hey. Merhaba. Buraya sık gelir misin? Güzel bir yer. Çekil önümden. Merhaba Paul. Aa, bana böyle seslenme. Benim adım Polly. Senin için Bayan Polly. Ne zamandır kasabadasın Paul? Polly? Çekil git uyuz köpek, çek git. Gel Poli. Defolun. Bu kırmaların arasına girmeni istemiyorum. Ondan uzak dur. Bana bahisleri söyle hadi. Bay Morris, sarı favoridir. Sarı mı? Berbat bir renk. Maviyi seçiyorum. Buraya yeni geldik. Altın arıyoruz. Uzun zamandır mı buradasınız? Yarım gün kadar oldu ama yarışlardan sonra dönmemiz gerekiyor. Sabırsızlanıyorum. Merhaba Polly, nerelerdeydin? Poli, sana bahsini koymana ve köpeğini çekmeni öneririm. Baba, kabalık etme. Bu Bay Fitzpatrick. Yarışlar için gelmiş. Tanıştığımıza memnun oldum. Bay Morris. Bunu maviye koymak istiyorum lütfen. Banka mı soydun? Üzgünüm. Başka param yok. Merak etme Bay oğlum. Morris. Bir servet kazanacağız. Maviye içelim. Evet, Maviye. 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 Bunları daha önce de görmüştüm Jim. Eğlenceli görünüyor. Sabah yola çıkmaya hazırlanacağız. Hezulu, niye canın sıkıldı? Her şeye. Buranın her şeyi beni sıkıyor. Özellikle de o babun. Ne yaptığını biliyorsun değil mi? Köpeklerle dövüşüyor. Hey George! Üzerime bahis oyna dostum. Buralara göz kulak ol, ben hemen geleceğim. Sakin ol George, sakin ol. Bundan sonra kutlama gelecek. Ha? Bu neyin peşinde? Her neyse bizimle alakası yok. Endişeyi bırak Pezulu. Bağlı duruyor. Yok, annene söz verdim. Evet. Merhaba Lillian. Merhaba. Affedersiniz pekala. Hadi yakında bitecek. Endişelenme. Mutlu ol. Bu Basil. Eskiden George Lester'te çalışmış. Gösteri yapar. Evet çocuklar, renkleri tekrar düzenliyoruz. Güzel. Şimdi Bart nerede? Ne yapıyor? Bu yarışta biraz hile yapalım. Diken, bu neden yaptı ki? Bu Fitz'in bahis oynadığı renk tüm parasını kaybediyor. Ne bakıyorsunuz? Gidin buradan. Harika görünüyorsunuz. Kesinlikle harika görünüyorsunuz. Kurdelelere dikkat. Kurdelelere dikkat. Yerlerinize geçin. Jokeyler nerede? Şunlara bak. Yarışıyorlar mı? Hey! O kötü bir adam. Setling her şekilde para kazanır. Sabırsızlanıyorum. Hayır. Hayır. Sen burada duracaksın. Kuyruklarınıza dikkat edin. Böyle yapma Vart. Vart. Ne oldu sana? Ha? Ben yaparım. Ne? Hayır. O koşamaz abi. Hayır koşamaz. Dur. Nereye? Sen Gel de buraya. kimsin? Ne gel yapacaksın? buraya. Buraya Yarış. gel. Gel buraya evlat. Dinleyin. Durun. O koşmayacak. Bırak yapayım Basil. O domuz yarışamaz. Sidling ayağına diken batırdı. Diken mi? Nereden biliyorsun? Çok mu kötü? Hayır. Hayır. İyileşeceksin. Al. Bunu ısır. Şimdi nasıl? Ha? Koşabilir misin? Bu kötü işaret. Basil,
Ben koşarım. Koşamazsın. Biri geliyor. Biri geliyor. Çok. Dur. Şimdi başımız belaya girecek. Hadi Basil. Sen... Tamam. Evet. Hadi bakalım pasaklılar. Hazır olun. Oh, cüce. İşte bunu yenersin Snarly. Teşekkür ederim. Medeniyetten uzak bölgelerin en müthiş özelliklerinden biri, insanların çevreye çok iyi uyum sağlamalarıdır. Oralarda çok az at vardı ama yaban domuzu boldu. Bu yüzden yeni bir yarış türünü geliştirdiler. Haydut diyarının sakinleri bu yarışı çok ciddiye alıyordu. Ne? Yarış heyecanı işte. Evet. Biraz farklı. Burası Afrika Bay Fitzpatrick. Hiçbir şey normal değildir. Yerlerinizi alın. Annen bunu duyana kadar bekle. Sakin olur musun Pezulu? Beni tavuk çorbasına koyacak. Kim bilir başka ne yapar. Şimdi ne yapacağım bilmiyorum. Horoz olmayı seviyorum. Yürüyoruz ve duruyoruz. Bu Julian. Merhaba. Julian senin jokeyin. Kazanmayacaksın, tamam mı? Tamam mı? Sakın unutmayın. Mavi kazanmayacak, tamam mı? Hiç şansı yok. Hiçbir cüce kazanamaz. Evet doğru. Tamam millet. Silah sesini bekleyin. Çubuğu at Julian. Sıkı tutun. Geliyorum. Ne yapıyorsun? Elveda budala. Maviyi göremiyorum baba. Dur işte geliyor. Omuzun nasıl gidiyor? Bu bir köpek. Nal toplasın Ali. Galiba bu sizin köpeğiniz. Sanmıyorum. Ha? Hadi bakalım. Koş. Aferin köpek. Güzel gösteri. O domuz olmasaydı kazanacaktı. Boşuna canını sıkma. Jokey olmayan domuz diskalifiye oldu. Şuna bakın. Olamaz. Affedersiniz. İşte kazanan. Şu ufaklığa bir bakın. Bu yarışa nasıl girdi? Kes şunu Sidling. Borçlarını öde. Üzgünüm Bay Morris ama bu köpek kayıtlı değildi. Kayıt mı? Ne zamandan beri burada kayıt yapılıyor böyle ha? Bay Sidney köpek kurallarını çiğnemedi ve kurdelinizi taşıyordu. Bay Fitzpatrick ve ben paramızı rica ediyoruz. Aferin oğlum. Çok. Yanımda kal. Çok. Gel oğlum. Gel. İyi yarıştı değil mi? Ne oldu söyle. Ward ayakta duramıyordu. Köpek ısrarla yarışa girdi. O cüceyi getirip beni aşağıda bekle. Bu adada uzun süre kalma, berbat bir yer. Sidling'e de dikkat et. Merhaba. Sidling. Bay Fitzpatrick'i unutma. Yardım. Hadi gidelim. Güle güle. Hoşça kalın. Güle güle. Hadi oğlum. Bunun için teşekkür ederim.
Kampta görüşürüz Jim. Jock'u da getir. Gel Jockey. Gel evlat. Yarış partisi. Mahzendeyiz. Cipsle sos da Hayır. var. Hayır yapamayız. Neden? Hayır çünkü başımızı daha fazla belaya sokmadan buradan gitmeliyiz. Gel bize katıl hadi evlat. Kazanan orada olmalı. Hı hı. Gelenek böyle. Hadi gidelim. Neler oldu? Ağaçta kalıp hayvanlarla ilgilenmek senin görevindi. O köpek nasıl girdi? Ağaca gittiğimde köpeğin üzerinde kurdele vardı. Sen taktın sandım. O küçük kırma bunu nasıl başardı? Evim güzel evim. Evet Jockey, mekanımız yer altında. Eski bir maden kuyusu. Sıkı dur. Şimdi... Parti zamanı! Şunlara bak bebek. Nasıl görünüyorum? Önüne bak. Oh, oh, oh. Çok kolay. Now listen to this catchy song, my little chippy canine chump. They're pointing out where you went wrong, and to join that race was dumb. And worse than that, you had to go and win, which was tactless and insane. You so don't get the mess you're in. For my chorus will explain. It was coming first that blew it. And anyway, it wasn't up to me. Jackie George is gonna throw a fit. I told you, I warned you. You shouldn't have done it. Burada bir numara dönüyor. Oh, Jackie. If you had plans to grow up, son, which right now I would doubt, you'll learn what is and isn't done, and that interfering's out. You should have listened to my sound advice. When you're on this island paradise, ooh, I think you best disappear. I told you, I warned you, you shouldn't have done it. İyi misin? Hı? Bart partiyi kaçırdığını düşünmüştü. Ona ne yaptın sen? Merdivenden düştü. Gördün işte. Bugün ne oldu Basil? Bir sokak köpeği yarışa katılıp kazandı mı? Yarışabileceğini kim söyledi? Domuz kesinlikle yarışamazdı. Sen sorumluydun. Benim fikrimdi. Bırak onu. Dur lütfen dur. Hayır. Buraya gel cüce. Zorba. Ne dedin sen? Zorba dedim. Vay canına. Maymun aşkına. George? Hey, bir fikrim var. Fener mi? Haydut diyarını ardımıza bırakmak çok rahatlatıcıydı. Ama bunu yapmak için Timsah Nehri'ni geçmemiz gerekiyordu. Çok korkmuştum. Jim ise cesaretini sergilemek için başka bir fırsat bulmuş olmaktan memnundu. Dikkatli ol Jim. Baba bir keresinde hareketlerimizin göle düşen taşlar gibi olduğunu söylemişti. Bu da hiç bilemediğimiz şekilde başkalarının yolunu da etkiler.
Bu yüzden kalbimizi dinlemek önemlidir. Çünkü her şeyi gören ruh bizimle böyle konuşur demişti. Hayat budur işte. Kuşlar gibi özgür yol alıyoruz. En azından ben öyleyim. Sen taş gibi özgürsün. Yüzün niye asık? Bunu yapmamalıydın. Yapmamalıydın ama yaptın. Artık bitti. Geçmiş için üzülmek kötü şans getirir. Önüne bakma zaman. Nasıl yaparım? İşleri kötüye çevirirken. Biraz kazanır biraz kaybedersin. Fitz'e yardım ettin ama Basil'ın başını derde soktun. Muhtemelen kurtulur. Hem anneni görmeye gidiyoruz. Orada beni gördüğüne sevinecek birkaç tavuk tanıyorum. Hey Fitz. İnan bana hele bir tanesi Tavuklar. bana deli oluyor. Hey! İşte orada. Seni çok özledim anne. Bana bunun tam bir baş belası olduğunu söylememiştin. Ben de duydum. Davullar niçin? Leopar köydeki küçük bir kızı öldürmüş. İnsan kanının tadını aldıysa tekrar öldürecektir. Sakin olun. Sorgu zamanı. Evet. Bunu kim yaptı? Başka komik bulan var mı bakalım? Bunu kim yaptı? Ben hiçbir şey söylemedim. Tekrar denesin Harley. Sen tam cüceyi parçalamak üzereyken bu eski fener düşüp sana çarptı. Evet, aynen böyle oldu. Oh, ne trajik. İyi, tamam o zaman. İyi akşamlar. Demek sen yarışamadın. Artık bir işime yarayacağını sanma. Şimdi nerede kalmıştık Basil? Fener üzerime düştü. Ve sen de beni yatağa mı taşıdın? Bunu Fener mi yaptı yani? Aman tanrım. Sadece Fitz'e yardım etmek istedim. Bütün parasını kaybedecekti. Ne olmuş? Belki de bu alması gereken bir dersti. Para insana özgüdür ve oldukça karmaşıktır. Herkes hata yapar. Önemli olan onlardan ders çıkarmak. İşte geliyor. Ne oluyor? Ne mi oluyor? Leopar'ı avlamaya gideceğiz. Biz mi? Bunu görmeliyim. Bakın dikkatli olmamız Kalçam gerekiyor. bu ne zaman oldu? Şuradan ilerledik mi? Yol göster Sağa doğru Pezulu. döneceğiz. Şuraya bak. İğrenç. Şanslı köpek, yukarıda seni seven biri var. Bu atalarımızın sesi. Değişiklik olacağını gösteriyor. O küçük kız burada yüzüyormuş. Burası Leopar'ın gölü. Umarım horoz sevmiyordur. Şu an bizi izliyor olabilir. Çok. Gel oğlum. İçeri giriyoruz. Leopar ava çıkmış. Yarın tekrar gelelim. O dönene kadar mağarada bekleriz. Sahi mi? Bu burada mı? Bu iyi fikir mi bilemiyorum. Şuna bak. Dikkat edin. Sessiz ol. Tanrım, bizi leopardan önce öldüreceksin. Baba? Hayır.
Bunlar kesinlikle binlerce yıllık. Aa, hiç yenisi yok mu? Çok. Yanımda kal oğlum. Tamam. Geri gelmeyecek. Burada olduğumuzu biliyor. Neydi o? Burada kalmalıyız. Vay canına. Burada bekle. Anne. Sessiz ol. Oh! Oh! Çok! Oh! Onu rahat bırak. Orada kal anne. Yapma. Sakın ateş etme. Anne. Jazz? Aa, Jazz. O öldü anne. Buradayım. Köpeklerin insanlar gibi hisleri yoktur derler. Jok'un üzgün gözlerini gören kimse bunu asla söyleyemezdi. Çok üzgündü. Zavallı Jess. Ah çok ben çok üzgünüm. I never used to be afraid of living, but now the doubts begin. The shadows closing in, and this emptiness is cold and unforgiving. I never thought you'd go, and it's impossible to know what happens now. And it's too close to cold weather. I'll get by without you, whether I'll be lost as the uncertainties collide. But you know that I would give the world to be lying by your side. When a whisper was enough to keep you near, and the sound of your heart beating was all that I could hear. Too close to call. Seninle çok gurur duyuyorum. Hepsi benim suçum. Hayır. Sen elinden geleni, her şeyi yaptın. Ölme anne. Sana ihtiyacım var. İyi olacaksın. Babana benziyorsun. İnandıkların için savaşıyorsun.
Seni seviyorum. Hep seninle olacağım. Her zaman. It should not have been this way. It should not have been today. And though at times you think of me so sweetly, the deed is sadly done, which nothing and no one can ever change. And it's too close to cold weather. Cyuphindelaphan kumthunzi womsizi sengathi amathongo. But you know that I would give the world to be lying by your side.